Merhabalar, tamirci kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte BİM üzerinden satın almış olduğumuz FreeSound Non-Stop kulaklığı inceleyeceğiz. Tamirci kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Sizleri de çok bekletmeden hemen incelemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, BİM üzerinden satın almış olduğumuz FreeSound kulaklığımız bu şekilde. Sizlere de şöyle yakından göstereyim, kameramız netlesin. Arka kısmı arkadaşlar bu şekilde kutunun. Şöyle arkadaşlar sizlere kutuyu bir açalım. Daha sonra özelliklerinden bahsedelim. Bluetooth bağlantısını bir gerçekleştirelim. Evet, ürünümüz arkadaşlar bu şekilde FreeSound Non-Stop. Arkadaşlar bu cihazın üzerinde, yani bu noktada herhangi bir powerbank özelliği yoktur. Yani kulaklığı şarj etmiyor. Sadece bu şarj cihazı kulaklığın. O yüzden bunu yanınızda taşımanın bir anlamı yok. Bu konuda sizi bilgilendirmiş olayım. Arkadaşlar şu alt kısımda bir pin bulunuyor. Bu pimi gittiğinizde USB kısmı ön kısımdan şu şekilde çıkmakta. Şöyle. Bu USB kısmına direkt bilgisayara takarak veya şarj aletine takarak şarj işlemine başlayabilirsiniz. Şarj cihazı bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kulaklıklarımızı arkadaşlar çıkaralım. Arkadaşlar iki tane bu şekilde FreeSound kulaklığımız bu şekilde mevcut. Bir adet içerisinden çantası çıktı. Bu şekilde şarj cihazını taşıyabilmek için ve kulaklığı koymak için güzel bir çanta yapılmış arkadaşlar. Ve bir adet de arkadaşlar bu şekilde cihazın kullanım kılavuzu kutu içerisinde mevcut. Arkadaşlar sizlere şöyle özelliklerinden bahsedecek olursam: çağrı cevaplama, çekim mesafesi 10 metre, Bluetooth 5.0, bilgisayar ve mobil cihazlar ile uyumlu, kulaklıkların çalışma süresi 7 saate kadar, kulaklık hassasiyeti 95 dB, artı 3 dB kazancı mevcut. Kulaklıkların batarya kapasitesi 45 mAh, şarj dolum süresi 2 saat ve üzerinde LED göstergesi bulunmakta şeklinde özellikleri var. Paket içeriği arkadaşlar bahsettiğim gibi silikon başlık, kılıf, TVS kulaklık şarj standı, FreeSound kablosuz kulaklık kutu içerisinden çıkmakta ve bu şekilde bir adet de kullanım kılavuzu kutu içerisinden çıkmakta. Arkadaşlar Bluetooth bağlantısını yapacağız, kontrol edeceğiz. Evet, Bluetooth bağlantısı için arkadaşlar şu şekilde yapıyoruz. Üzerinde arkadaşlar buton bulunuyor. Basıyoruz butona. Basılı tutuyoruz, bırakmıyoruz. Evet. Arkadaşlar şöyle sizlere yakınlaştırayım. İlk açtığınızda, butona basılı tuttuğunuzda şu şekilde mavi ve kırmızı ışık yanıp sönecek. Yani bu Bluetooth'ta kendini gösteriyor. Bu şekilde. Aksi halde Bluetooth'ta kulaklığı göremeyeceksiniz. Şöyle hemen bağlantımızı yapalım. Evet, bağlantımızı yapalım arkadaşlar. Bluetooth üzerinden arkadaşlar şöyle bir arama yapalım. Evet, FreeSound VS42 şeklinde burada kulaklığımızı gördük ve bağlantıyı gerçekleştiriyoruz. Eşleştir diyoruz. Ve bu şekilde eşleşmiş oluyor. Cihazımızın arkadaşlar telefon üzerinden şarjının yüzde kaç olduğunu da görebiliyoruz. Diğer kulaklık konusunda arkadaşlar açtığımızda bu şekilde yine ona da basılı tutuyoruz. Diğer kulaklığımız bağlı olduğu için arkadaşlar otomatik olarak bu kulaklığımız da gereken tüm bağlantıyı yapıyor. Şu anda iki kulaklığımız da bağlı. Kulaklıklarımız şu an kullanıma hazır arkadaşlar. Bluetooth bağlantısı da bu şekilde. FreeSound FS42 kulaklığımız bu şekilde. Şarj standımız bu noktada. Bahsettiğim gibi arkadaşlar bu şarj noktasında USB kısmını alt kısmından itip çıkarabilirsiniz. Standa da arkadaşlar şu şekilde kulaklıkları oturtuyorsunuz şöyle. Şarj olması için. Evet. Zaten arkadaşlar mıknatıslı stand gayet güzel. Üzerinde LED ışıkları var. Gayet başarılı, güzel bir ürün yapılmış. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Burada FreeSound FS42 kulaklığımız, bir adet çantası, kulak içi silikonları.
şekilde. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FS42 FreeSound non-stop kulaklığımızın incelemesini gerçekleştirdik. Tamirci kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.